dumedisa setjhaba sa ntate le thole le mamele Thabo le Nyakallo tjhaba se hlahisitsweng ke modimo a mosa modimo a mohau bona re dula ho nna ke le dumele le tla dumela jwale sena khotso le sena tumelo ya ba Jehova wa hlaya ho yena go mohlanka modimo go fa matla a moya wa khotso moya wa mohau moya wa borapedi o tlo qala o tlo be seno e tla se lefatsheng o tla utlwa ditaba ka khotso le ka mohau sohle di tla hlaya ho wena hobane o mofu o shwele go phela wa hao ke go phedisa ba phelang se se lefatsheng o tlo ane tumelo ho bona o tlebe morapedi ka mehlale ka matsatsi ke dutse tulong seno ho sona Jehova wa mahodimo ke dutse ke rapela ke kopa thuso go morena modimo ke re morena modimo re hlonono fatshe o mphile tsela e thata o mphile leeto o mphile le ba bahlanka le phela ka setjhaba sa Jehova le tsile matleng a morena le tsile matleng a lefatshe le tsile le dithabeng tseno tsa tsala matla ya ba rutseng ka pele ho lona hore morena modimo ke yana mphile matlana mme ba sena tumelo ba ke ba bona mohau wa ka tsohle di hlahile le hodimong ha ke a kuka letho tlase lefatshe ke kukile matlamo ya ho halalelang morena o la ntlhaetsetsa tsohle tsene di hlahile tlase lefatshe di hlahile ka mohlolo ka dumela ka re Jehova wa mahodimo ke tla qala ke be borapedi wa ditjhaba tsohle tlase lefatsheng dilong ka matla le tshepo ho wena ha o ka ba balahla ba sena sa hao o la wa se phutha wa se boloka wa re tsoang ba rapedi ba ka le lwang rapela re ke ga o rapela jwang hobane modimo o re file matla tlase lefatsheng bana ba tso wa ile ba gobetse ba bitswa ba futla se lefatsheng tsa hladi ke ga ke ka o fapakana tlase lefatsheng ba re lefuha le yo tlase lefatsheng ba re na ho ba le dumela ho ba shweleng ka re nna ke a dumela ho ba gobetseng hobaneng ba phela ho shwele rona ba phelang tlase lefatsheng hobaneng ga rena matla mo rena modimo ya ba mogana modimo re ba ke ba dumele letho ba re moya wa no tswile tlase lefatsheng le ka kwano ba sena khotso go nna ya ba yeno go mogana ke lolo mo isa bohle ene ba gobetse ba sa tsebe tumelo ya hao ka re le moantha ba sa Jehova re butswa ke mogana modimo tlase lefatsheng o la re tlisetsa mohlolo ha re ba ke ba dumela ho nna ke tla ba tlisetsa ba ke ba dumela ho yena fela ditaba ha di fihla ho bone ka dilotho kapa ditoro ga di bona mogana modimo ke mogomua o lo phathakano eno ana e fuwe bona ile go paka tumelo go mohlanka eno kwa Jehova ha re mogana modimo ha ke na lentswe ha ke hlaya tlase lefatsheng ke lo paka mata hao fela ne ke gogoletsa ditaba tsohle hore ba dumele monyakong o halalelang hore ba tla bitswa ka mata hao dula monyako wa ba ithobaletseng hobane ke bona ba fodisi ba ke ba re fodisa ha ise re dumele go bona nne re dumetse go bona re tla ana nnete le mohau wa hao hore go hlonono fatse tsohle tse di tlileng wena go khumame re rapele moya wa hao o ke o hlole ke letho tsohle di ka re hlela le ditjhaba tsa morena modimo di tlo kopa thuso go wena di kopa lebitla leno re a le ana re a le kwala ka thapelo e leng go rona re tla be re bitswa re le banna ba modimo ba emeletse nnete le toka le khotso le mohau wa morena ke ba bakae ba dumelang ntlong ya Jehova ya morena modimo a la re eya inkele ntulo le sebaka le mpitse le ntlise ho nna ke tla bantsha ka malemi ohle aka a fapakaneng ba ka dumela jwang fela ho nna ntlong ya ka ene ba sena tshepo ya mahlanka modimo kenwa o re le mmamele le nkutlwe nna ha ke na matla a matla ja re beileng ho rona re dumetse ho go maya wa tla phela ho rona kwa modimo gona le re sena matla tlase lefatsheng ke dipolelo tsa lehodimo a se tsa lefatshe ra qala re a leboa ka ga tulo le sebaka sa maya o halalelang ba tlile tumelong ya ba kgetheileng kgetheyang jwalo ka morena modimo a la go gametsa sebakeng sa hae a re ke ga bona khanya ya lehodimo ha e se batla tsosa ka moya wa hae fela sene e ka ke se maka tlase lefatsheng